Bagaimana kan dia nggak tahu itu namanya pitung. Ini namanya. Kok di sini banyak Teletubbies ya? Ini pitung. Ini pitung apa mangga kecipet? Waduh. Ini anak-anak Ini kamu. anak aneh. Ini yang makan pitung. Pitung lari. Hei. Biarnya aja yang ditangkep. Sekarang saya tahu ternyata pitungnya dalam kemasan sase ya. Ya sekali kamu. Kamu mau Lawan ibu dong. kamu lepas? Ya, Lawan kamu dong. saya tangkap dulu. Lawan Kenapa sih dong. Bukan bantuin gue. Bukan begitu sayangku. Terima kasih Neni. Itu fungsinya aku bawa Toa ke sini. Papi, Ya. aku itu sudah punya pilihanku sendiri. Siapa pistol lo jatuh tuh? Bukan kamu, Scott. Siapa Scott? Siapa Scott, Scott, Scott. Siapa Scott? Ini jembatan. Papi, Papi kamu Oh, rusak betul. properti. Kamu rusak properti. Lagi-lagi Adi Bing Selamat merusak properti. Eh, Dengar, Saya dengar semakin dulu dong. pusing ini Dengar ada dulu, apa Papi. sebenarnya ada Noni, apa? cepat bicara Noni, waktu Iya. terbatas Noni. Makanya Papi jangan improv aja. Donat, donat, donat. Terima kasih. Papi, aku itu sudah punya pilihanku sendiri. Siapa? Walaupun dia kecil, brewokan dan seperti anak kuntilanak, tapi aku cinta sama dia, yaitu aku ingin kawin sama Pitung. What? Why? Ini papi lu cacat mental kayaknya ya. Ngomong dari tadi kagak repes amat. Udah. Kenapa kamu tuh kenapa? Kamu tahu itu Kamu itu pitung. 这保持是啊，这什么呀？这模样，这脸。 Nih, ini kenapa jadi Kamu semua negara tahu ada itu di sini? Pitung. Pitung sudah bikin banyak susah Iya. orang, you know. Dia curi-curi barang-barang untuk rakyat-rakyat miskin dan Pitung segera ditembak dar mati dia. No, Papi, no. Ngomong jorok. Ngomong jorok. Eh, dengerin dulu. Aku satu-satu. No, bukan no, nggak gitu. Apa, kamu ngomong apa? Ngomong apa? Mau ngomong apa? Mau ngomong apa? Mau ngomong apa? Ya, Noni, kamu benar-benar keterlaluan. Papi tidak suka sama Pitung, kamu mau sama Pitung. Papi dengar dulu. Pitung, dengar dulu ya. Pitung itu orang baik. Dia banyak menolong orang. Papi jangan dibunuh dong. Tapi dia Bagaimana kalau saya yang disandra? Saya. Ini dia. Saya tangkap punya Pitung kapan? Hei, Papi ini ibunya Pitung. Sudah lepas. Diam! Siapa kamu? Kamu siapa? Kamu orang itu siapa? Berdua itu kenapa rambutnya sama seperti saya? Pengawal. Iya. Kan you punya pengawal ini, ajudan. Pengawal Kita dari Medan pengawal. ya? Pengawal. jadi pada Batak ngomongnya. Dari Medan. Oh, ini pengawal saya. Kenapa nggak ikut JR tadi? Makanya saya nggak tahu. Loh, kok lupa? Tunggu, ini siapa ini? Tunggu. Ini, Ini kita dengar dulu keterangan dari mereka. Siapa ini? Siapa? Saya tangkap ibunya Pitung. Oh, ibunya Pitung mirip sekali dengan saya. Beda tipis. Ibu Pitung. Pitung punya mana Ya, tipis seperti sekali, model? tebal. Oke, kamu orang berdua Ya, pergi gimana, cari Scott? Pitung. Ya, Scott, bagus. Baik, Tuan. Pergi cari Pitung, habis itu Kenapa potong. mau cari anak saya? Diam kamu. Kok kamu jadi ikutan? Kenapa ya? Ayo Mau pergi cari anak Pitung. aneh. Oke, lempar pakai donat nanti. Tapi saya titip dia, Tuan. Saya suka sama dia, Tuan. Diam kamu. Kamu improvisasi lagi ya? Kok ini Belanda? Scott. Kamu sama Nona ini jangan keras-keras. Bukannya begitu. Kalau sama perempuan tuh memang harus keras. Kalau nggak keras nggak berasa. Kamu orang ekstremis ya. Di mana itu si Pitung? Kalau tidak saya tembak kamu. Kagak tahu, Tuan. Ayo di sini jawab sama saya. Tuh bocah kalau pergi kagak pernah bilang-bilang sama aneh. Aneh kagak tahu. Sumpah. Biasanya dia kemana? Kamu itu kesempatan ya. Interogasi sambil pegang-pegang. Siapa yang pegang-pegang? Ini saya tahan tangan dia. Oh. Ini ada apa ini? Scott! Aduh, bener. Yes, bener. Jangan pakai perasaan, Saya nggak pakai perasaan. pakai peranakan. Papi jorok terus, Peranakan jorok apa terus. lagi? Ini Di mana itu Pitung? aneh kagak tahu. Aneh tahu kalau dia udah pulang ke rumah. Kalau dia basah, tandanya dia main di kali. Aneh Kalau kagak tahu kalau enggak. Kepalanya basah berarti main di kali. Kalau bajunya basah. Berarti dia habis berenang. Kalau dia basah, keringetan, ngos-ngosan itu dari mana tuh? Ah, itu aneh kagak tahu. Itu urusan dia. Habis main gua rasa. Main apa, Neni? Pengasuh kamu jangan bikin. Main gundu juga bikin keringetan. Mada. Kamu nggak boleh begitu. Ayo sekarang kamu jawab. Sekali lagi, di mana itu Pitung? Satu. Cakep-cakep budak udah dibilangin kagak tahu juga nanya mulu. Kamu berani sama company? Berani sama company? Company itu perusahaan. Kamu berani sama company? Apa sama kompor baju? Nanya Pitung, berani. Eh, Lepasin nggak gue? Pitung, Hei, kamu jangan sini. Robin, Berani akhirnya aja kamu berhasil menangkap si Pitung. Mana Pitungnya? Woi, woi, pitung di bawah. Oh, ini Pitung. Yoi, pitung ceper. Ini namanya Pitung. Bagaimana kan dia nggak tahu itu namanya Pitung? Ini Kok namanya di sini banyak Teletubbies ya? Ini pitung. Ini Pitung apa mangga kecipet? Waduh. Ini anak-anak Ini kamu. anak aneh. Ini yang makan Pitung. Pitung lari. Hei. Biarnya aja yang ditangkep. Sekarang saya tahu ternyata Pitungnya dalam kemasan sase ya. Ya sekali kamu. Kamu mau ibu kamu lepas? Ya, Lawan kamu dong. saya tangkap dulu. Lawan Kenapa sih dong. Allah? Bukan nonton gue lawan dong, lawan dong. Nanti kalau ke situ kena gimana? Ini tidak salah, Scott. Saya tembak kamu Pitung sekarang. Pitung lari. Roma, Siap, aku Pitung. siap dinikahi denganmu, Kak Roma. Aduh, muncrat. Kamu kayak Roma Sudah. Tembak saja, Kamu tembak. emang yang jelek. Pitung lari. Saya tembak kamu Pitung. Kamu Dasar. Kamu ya. Kalian. Jelas kamu. Gak kena. Pitung mana Pitung? Pitung. Lari. Agak ke bawah, agak ke bawah Gak sedikit. kelihatan, we. Eh, saya kejar. Eh, Awas, awas. Aku kejar. Pitung kamu ngumpet saja sama saya, Pitung. Kamu ngumpet lari, lari. Di mana Pitungnya? Pitung di mana Pitung? Di sini. Oh, ternyata di situ kamu ya. Pitung di sini. Ah, Awas, ayo, Pitung. Tunjukkan muka kamu kalau berani. Dia nggak punya muka. Siap. Ah! Ada dulu, aku pose dulu. Ulang lagi. Belum, efeknya belum ada. Cepetan, Oh iya. ulang lagi. Lagi. 1, 2, 3. Di mana? Kasih muka Ya. muka kamu Di dulu. sini. Cepetan, Bukan. tembak sekarang. Buruan. Mana muka kamu? Bang. Bagus. Loh, kamu nembak anak saya. Papi, papi. Oh, petal, cetal. Tel. Saya pencet kamu. Pecat. Papi, lihat dulu aku ketembak, Papi. Noni kalau tidur. Belum dialog itu. Sorry, Munin. Saya salah tembak. Habis nembak itu enak. Nembak itu enak, Munir. Sorry. Ini Pitung bikin biang kerok kamu dasar. 1, 2. Orang. Papi, Papi, Papi dengarkan anakmu. Noni. Bikin efek. Gesek sendiri. Kayaknya dia sibuk sekali. Gua masuk kayaknya. Gua masuk. Papi, Papi. Gue nggak gue bunuh beneran loh, Ma. Ya. Eh kok giliran dia kompak sih? Papi, Noni ingin berpesan sebelum mati. Noni. Noni ingin pesan nasi goreng. Eh, Kira restoran kali ya. Nasi goreng met sambal met terasi. Papi bukan. Noni. Noni ingin bilang, Oh. Papi jangan tembak Pitung. Noni. Papi, Jangan mati, Noni. tidak. Pitung, Noni. kita bentar dulu. Kita belum kawin. Kita tidak berjodoh. Papi, iya. karena saya dan Pitung tidak berjodoh. Untuk melanjutkan regenerasi kita, Papi harus menikah dengan ibunya Pitung. Nggak mau. Abis ketembak. Hah? Nggak mau. Masih ada sisa. Oke. Tidak kena semuanya. Nyam pulang, nyam pulang. Sahabat sejatiku, hilangkah dari ingatanmu di hari kita saling berbagi. Dengan kotak sejuta mimpi, perlihatkan semua, ku perlihatkan semua hartaku. Kita selalu berpendapat, kita ini yang terhebat. Kesombongan di masa muda yang indah. Aku raja, kau pun raja. Aku hitam, kau pun hitam. Arti teman lebih dari sekedar materi.